Já, það held ég kæru Pingi Hálsar. Förum bara beint í þetta, verið velkomin. Verið velkomin, það Arnar Þór Ólafsson með ykkur hér og á móti með sittur Yngvi Þór Iddi og Georgsson, Addi. Iddi og Addi, mættir að tækjunum. Já. Og það svakalegu þáttu framöndan. Ég held að það sé óhætt að, lofa því. Þetta náttúrulega, fyrirtæki sem bara svona hefur brunnið á vörum. Margar nýkomið á markað, Já. Svens, þetta heitir Svens. Hvað þetta gamalt? Þetta 2020 sko, þetta ekki nema 2 hálfsár sko. Já, þetta ég er með litla sögu af þessu Svensi. Já. Ég náttúrulega nota ekki þessa púða. Nei, Hef ekki gert. Þú hnusar. Já, ég hnusa af þessu. Ég byrjaði að taka eftir þessum búðum. Sá hana fyrst í Borgatúni, sem var minn með blómabúð. Og svo á Dalbrautinni. Og þegar ég var búinn að keyra framhjá og sjá auglýsingarnar af þessum helviti svíjanum, svona 5 sinnum, þá fór ég bara einhvern tímann, lagði lykki á leið mína, var hana hjá Dalbrautinni og ég labbaði bara inn, bara til að átta með það, hvað væri í gangi. Já, bara að skoða hvað þetta væri. Það var líka, þeir eru með skemmtilegar auglýsingar oft, þú veist, þeir eru ekkert endilega, voru, það er náttúrulega bannað orðið að auglýsa, sko. Já, það er búið að banna það. Tóku einhvern króksand í kringu það, með að bara auglýsa, þú veist, mannin sem er framan á, Þetta er efni... Þetta er skemmtilegt, sko. Ég ætla ekki að segja þetta sé efni í master eða BS gerð. Nei. En það mætti einhverju markaðsáfanga greina þetta svenstæmi. Já, þetta er skemmtilegt. Því að það hefur ekkert náð mér svona áður, bara forvitnin einni að vilja lappin í búðuna, bara, byrju, hvað er það að selja? Þið eru út allt. Einhver huggli og ljósari svíi. Hvað er það að selja? Mér finnst þetta samt alveg briljant, sko. Ég bjóst við þetta að vera kjötbólbúð, bara sænska kjötbólur og fokk IKEA. En þetta eru púðarnir. En við viljum kannski byrja á því að bara þakka fyrir frábæra móttökur á nýja fréttabréfinu. Já, það fór skemmtilega af stað. Og fór mjög skemmtilega af stað til þess að fá þetta vikulega fréttabréf Pingjunar. Það þarftu náttúrulega að vera meðlimur Pingjubandalagsins. Já. Svo bara í guðana bænum. Það er frítt. Kæri hlustandi, það er frítt. Settu þáttinn á pásu núna, farið inn á pingjan.is og skráðu í Pingjubandalagið. Akkurat. Þú mútt ekki sjá eftir því og þar erum við komum við eins og ég segi til með að vera með vikulegar póstsendingar svona létt og skemmtilegt efni. Það verður fróðleikur, það verður fyndið, það verður alls konar. Já. Þannig að ég held að sumt verður grátbroslegt og alvarlegt, en annað ekki. Og svo er það vísitölutamaður. Já, það er að detta inn. Það er að detta inn. Fólk var ekki alveg að átta sig á því að þegar þú byrja vísitölu á 0 punkti, þá er ekkert að sína. Nei, nákvæmlega. Þetta er bara uppáskildi 100. Og greiningadeildin hérna á hæðinni, í Seðlabanka Kópavogs, við vorum ekki að ná þessu. Þegar yfirhagfræðingurinn, Arnar Þór, var að kynna það að vísitala á 0 punkti hefur ekkert að sína. Ég var beðinn að sína graf. Kottu með graf? Hvað meinið? Þetta er upphafspunktur. Það er ekki þetta er bara punktur. Við vildum bara sjá ein vídd punktinn til að skilja þetta. En þeir sem fengi ekki síðast post, skráðu ykkur núna. Þannig að þeir munu í fyrsta skipti sjá grafið. Já. Það er gaman að því. Klárt mál í guðanabænum skráðu ykkur. Og líka kannski að koma inn á það að það fyrir alla meðlimi Pingjubandalagsins og alla hlustendur bara í raun, þá er frítt inn á Kelduna. Frí áskrift fyrir alla hlustendur til 31. október. Akkurat. Og kæri hlustendur, ég mæli svo sannarlega með því. Í dag er 4. október. Í dag er 4. október. Þannig að þið hafið tæpar 4 vikur til að mjólka þetta. Já. Og ég ætla að gera svolítið sem hefur aldrei verið gert í hlaðvarpi áður. Já. Ekki að mér vitandi. Nei. Ég ætla að fara núna inn á minn aðgang á Keldunni. Ég ætla að skrifa Sven EHF og ég ætla að gera verðmat meðan að þú ert að byrja að tala eftir. Og það er orðið svo einfalt í áskriftinni. Já, og þetta er svo einfalt. Ég er að reyna að sýna að þetta hefur aldrei verið gert áður. Nei. Ég er að fara að sækja bara öll gögn í Excel og ég mun gera verðmat í beinni á innan við 30 mínútum. Ég held að analistar... Þú verður að vinna það meðan ég fer yfir mína yfirferð hérna. Þetta er bara svona case study sem að fólk bara... Það bara átt að segja ekki á hvernig það virkar fyrir að heyrir það virka. En endilega skráðu ykkur og ef þið hafið ekki áhuga að halda áfram áskriftinni þá ber mér að taka það fram að þið getið afskráð ykkur fyrir 31. október og þá verðið þið ekki rukkuð áframhaldandi aðild. Svo er líka ásetningasísón núna, þannig að bara... Já, það er nýtleikurinn að fría mánuð, sækið svona 150 reikninga. Já. Og svo bara góð út árið. Sko, já, og einmitt, svo við komum inn á það ásetningasísón. Þú veist, ég er búinn að bíða til dæmis eftir þessum, ásetning bara frá 1. janúar. Já. Þetta er sprengja og nú er hann loksins lendur. Og ástæðan fyrir því að þessi þáttur er að koma svona seint inn núna á þriðjudegi.
vegna þess að, þú veist, það fór bara í gang Operation Rababari hjá okkur. Já. Við hættum öllu sem við vorum að gera, fórum að undirbúa þennan þátt, bara þessum að reikningurinn bara datt inn í seinnipart gærdags. Já. Þannig að Operation Rababari bara þegar þú hleypur með sveðjurnar út í garð. Já. Og þú finnur að það koma vont viður. Já. Og þú verður að taka rababaran upp núna. Já, og ferð og sigrar hann og sultar og kristir hún allan djús, sko. Og svo býr maður til pæ og við nýtum allt. Já. Við nýtum rababaran alveg. Það 100% nýtningar. En sko, þú ert búinn að bíða eftir þessum ársreikning. Já. Eins og ég bíði eftir Hagsjá Landsbankans í hver einustu viku. Já. Til að núllstilla mig. Einmitt. Hagsjá reynda núllstilli mig ekki. Hún svolítið svona gefur mér leyfi til að flökta. Já. En það vikubyrjun sem að núllstilli mig. En bara svona þannig við förum yfir það aðeins. Það stór ákvörðun í þessari viku. Já, það er næsta stýrivaxtahækkun. Og ég heldur eins og sem... Já, stýrivaxta ákvörðun. Við veitum ekki hvort það verið hækkað. Una að spá 0,5% hækkun. Ha? Sú myrk í máli maður. Já, það ekkert annað. Það verður gaman að fylgjast með því og það hægt að sjá röksemdir Unu og fleiri inn á Hagsjáni. Annað líka. Þau segja að Seðlabankinn sé líklegast að ofspá verðbólgu á fjórðungsfjórðungi. Já, en samt, já. Þannig að þarna ein hagfræðideild að hlæja. Þetta er ekki hlátur. Nei, það hláturinn. Nei, ok. Já. Þetta hagfræðideild Landsbankans. Ég prófaði alla. Vítusa. Glimmund út. Nei. Svo annað, náttúrulega með Hagsjána. Já. Hún komin sá ég nýráðin, Hildur Margrét. Já. Hún komin inn í hagdeildina. Já, frábært. Þetta gæti verið mikið heillarskref. Við fórum ekki í djúpt research. Nei. En við höfum heyrt að hún sé einstaklega hörð en sanngjörn í sínum greiningum. Einmitt, hún það. Þannig að sko, Hagsjáin hún alltaf sanngjörn. Föst og sanngjörn. Föst en sanngjörn. Já, einmitt. Og það verður gaman að sjá. Já, endilega hvort að við fáum meira af þessari sanngirni sem við höfum fengið. Algjörlega, endilega skráið ykkur á póstlista Landsbankans núna. Bara landsbankin.is. Herði, ok, Svens. Ég ætla að byrja aðeins að fara yfir svona söguna sem nú ekki löng. Ok. En bara fyrir þá sem ekki vita, þá Svens að selja svona tóbakslausa nikótínpúða og það eingöngu. Þetta ekki sjoppa eða þess þú heldur vídeólega, þetta bara nikótínpúðabúð. Já. Og þetta ekkert annað selt, ekki svo ég viti. Nei, akkurat. Sko, eins og ég sé, fyrirtækið, það nú ekkert sérlega gamalt, kennitalan stofnuðu 2020. Fyrsta verslun opnar bara í apríl sama ár. Svo þetta bara rétt 2,5 árs gamalt. En sæmileg skölun á stuttum tíma. Já, akkurat. Þau eru í dag með 9 verslanir samkvæmt heimasíðunni og mér sýnist eftir stutta rannsóknarvinnu að þau hafi opnað fyrst á Dalvegi í Kópavogi þarna í apríl 2020. Já, þangað fór ég bara til að vita hvað var í gangi. Einmitt. Og svo 3 aðrar verslanir þar sem eftirliði árs 2020. Svo þau eru að opna 4 verslanir á 7 til 8 mánuðum sem að hlýtur að vera bara einsdæmi á Íslandi. Af einhverju svona 9 fyrirtæki. Svo ég nú ekki með nákvæma tímalínu á þessu eftir það, en þetta eru allavega 9 verslanir undir merkjum Svens í dag. Nú fyrirtækið í eigu 3 manna í gegnum eignarhaldsfélög, en þar fara stærstir Kristján Ragnar Kristjánsson í gegnum eignarhaldsfélag sitt Litli Gadsson EHF og Ragnar Orri Benediktsson í gegnum eignarhaldsfélagið Media Center EHF. Þeir skipta sitt hvorum 40%. Og svo kemur Mattías Björnsson með 20% hlut í gegnum félagið OP EHF. Nú, já, bara eins og ég nefndi, þetta ungur rekstur og einungis 2 ársreiningar sem hafa verið gefnir út, svo ég ætla aðeins að dreipa á þeim fyrri 2020 áður en ég kafa honni þennan nýjasta. Já, sko, hendum þá nikotín umfjöllunni minni bara á eftir þér. Já. En ég ætla þá bara að pota mínum 2 centum mínum 2 aurum, sko, stofnendurna, stofnendurnar. Það eru greinilega ævintýramenn. Já. Því að það þarf ekki mikið Google til að sjá, þeir hafa komið að ýmis konar rekstri. Það komið víða við. Skemmtistaðir, allir auðmenn á Íslandi hafa reikið skemmtistað. Já, Björki Tór og Vestmann og allir, já. Og saman Móen. með þess að, Skúli Móen. Var ekki Skúli og hver rákuð það saman? Var ekki Björki og Róbert Vestmann? Ég veit það ekki. Þeir hafa reikið saman skemmtistað. Ekki. Ég man það ekki. Heyrðu, já, þeir hafa komið að rekstri skemmtistaða. Sjónvarpsstöðin Skjár 1,
Það var ágætis hafari þar í kring sem að ég mæli með að fólk bara kynni sér sjálft. Leikhús, leiklist í Svíþjóð. Það hefur nú heyrt ýmsar tegundir af útflutningi á hugviti og vörum hér á landi en þetta var í fyrst skipti sem ég las mig til útflutninga á leiklist eða leikriti hér á Íslandi. Þarna eitthvað Já, eitthvað pappin, eitthvað, Bjarni Haukur held ég að heiti, sjá með þeim. Og nú undir síðasta, kannski bara Sven sem er stofna. Þú ert með nöfnin, þú ert búin að nefna þau. Svo langar mig aðeins að segja, nýjasta Google á Kristján Ra. Það sýnir að þeir eru hvergi nærri hættir. Þeir eru ekkert bara að tjalda við en eina tjaldtæl þarna í tóbakinu, sko. Eða nikotíninu. Sagður Kristján Ra? Heitir það ekki? Kristján Ra. Kristján Ragnar? Ég held að það sé kallaði Kristján Ra. Já, ok. Held ég. Nema ég sé að búið til slang. Já, ég veit það ekki. Við skulum bara... Já, það má endilega benda á hvort að Kristján Ra sé rétt. Aðhald. Hann er að reyna að vinna í útfærslu á dýragarði við Straum í Straumsvík. Nei. Jú. Þar stendur til að kynna íslenska lundan og hrafnin fyrir gestum á gangandi. Já. Og það er nú ekkert galin pæling, sko. Nei, ég minn skona tölfræðum að ég held að íslenski lundastofnin sé 60% af öllum lundum í heiminum. Samkvæmt þessu. Það er þetta mjög áhugaverð tölfræði sem slengið þarna. Já, frá Kristjáni. Skemmtilegt. Og svo er tekið fram að hrafnin sé með gáfustu dýrum. Já, það er þetta fakt. Ég ætla að segja, þetta fær mig alltaf til að velta upp þessari vitleysu sem ratar reglu í fjölmiðla þegar verið að segja að dýr séu svo gáfuð. Það er örugglega búið að segja þetta annarhvert dýr sem að... Nei, þetta er samt eitthvað með hrafnina, hann sko... Já, og svínin og hvalina og simpansana. Hvað er allir að hætta? Það hefur verið gerð einhver svona logistics, bara próf fyrir hrafnana og það kemur í ljós að þeir eru bara... Já, alveg einstaklega gáðar. Það er sama með hvalina, þetta er alveg einstaklega gáðar skepnur. En hvað það? Ég held að ég myndi fara á þetta safn, ég er mikið á lundum, lundur eru skemmtileg dýr. Heyrðu, þá bara býð ég með nikotín yfirferð þangað til að þú er lokið máliðinu Sven. Skemmtileg baksaga þarna, en sko, það sem að mér finnst alltaf gaman að skoða á upphafsári fyrirtækið, þegar nú ætla ég að fara yfir hérna 2020 árseiningin, og það eru rekstrarfjármunir. Það er að segja bara hvað kostaði að koma þessu batteri á stað ef svo má orðið komast. Já. Bara fyrir hlustendur, takk ég tíman. Ég er að sækja skjali á Excel núna, það verður tilbúið verðmat eftir 20 mínútur. Einstæmi. En sko, eins og ég segi, nú opnaði þetta 4 verslanir hann 2020, þannig að það má álíkta að keyptir ekstra fjármunir á árinu 2020 hafi verið bara í rauninni kostnaðurinn við að koma þessum 4 verslunum í gagnið. Sko, keyptir rekstrar fjármunir ársins eru 21,8 milljónir króna. Þetta árið 2020. Verðmatið er tilbúið? Það er tilbúið. Undir það falla bifreiðar fyrir 900.000 krónur. Geri fastlega ráð fyrir að hér sé bara eina bifreið að ræða. Já. Svo kemur fasteignir / innréttingar fyrir 20,9 milljónir. Já. Hér verði ég eiginlega að fá að álykta sem svo að hér sé bara innréttingar að ræða og að liðurinn heiti bara fasteignir / innréttingar út af stöðluðu formi bókarans eða endurskoðandan, sko. Veist, þekki ekki. Þarna myndi þá í besta falli geymsla hafa verið keypt eða eitthvað, eða lager. Mig grunar sterklega að þarna sé bara verið að tala innréttingarnar á stöðunum. Og að minnsta kosti kaupir ekki fasteign og gerir upp 4 verslanir á rúmar 20 milljónir. Held ekki. En allavega 21,8 miljón í fjárfestingar hérna 2020. En ég set nú samt spurningamerki við það einu fjármögnunar hreyfingarnar í sjóðstreymisyfirlitinu hjá þeim eru innborgar hlutafé upp á 1 miljón krónur og var alltaf opnar stað og gerir leigusamning með 1 miljón, sko, eða sem sagt staði, 4 staði. Það er hæpið, það er afskaplega hæpið. Það er hæpið, það virðist ekki hafa verið neitt langtímalán allavega að tekið til að koma svo stað, ekki einu sinni við tengda aðila, heldur bara þessi 1 miljón króna í hlutafjár innspýtingu í byrjun. En þá fór ég að hugsa út í yfirdráttinn sem að hefur nú bjargað mörgu hugsjónafólkinu gegnum tíðina og þá kemur í ljós að viðskiptaskuldir standa í rúm 28 milljónum í lok árs. Ég þarf að veðja hér að hluti af því er bara hreinlega yfirdráttur. Já. Og við höfum allan að sé dæmið það áður að yfirdráttur falli undir viðskiptaskuldir hjá fyrirtækjum. Og ég get því miður ekki séð hversu mikið en þeir að minnsta kosti greiða 2,5 miljón í vexti yfir árið, svo það er kannski ekkit galið að áætla að yfirdráttur hafi staðið í svona 20 milljónum að meðaltali yfir árið hjá þeim, gefið þessi vextir séu á yfirdráttarláni. Já. Þetta eru svo sem bara fabuleringar.
mjög óábyrgar. Já, það kemur ekkert fram hvaða viðskiptabanki Nei, það kemur hvergi fram sko. Shit, yfirdráttur hérna. Ég segi það. Kemur. En það er allan að ljósta að reksturinn fór bara stórkostlega af stað, er að velta 312 milljónum á fyrsta rekstrarári, 41 miljón í EBITu og hreinn hagnaður upp á 27,7 milljónir og efnahagurinn bara í góðu standi og í rauninni bara stórfínt ár, upphafsár með að við mikla skölun og þannig að þetta lítur bara vel út og þá hef ég í rauninni ekkert meira að segja upphafsárið hjá þeim 2020. Nei, þetta er ekki alveg saman djús og oft með sko hvað hefur verið lagt í að standsetja þetta. Nei, einmitt sko, það er erfitt út að þeir opna 4 staði, skilur við, þannig að þetta, og þú veist, síðasta staðin opnaðir á árunni, þarna sýnist mér í nóvember, 1. í apríl, þannig að þetta er einhverju 7-8 mánuðir sko. Þetta er bara og eins og ég segi, fastegnir skástrík innréttingar, ég held að þetta sé bara flokkurinn hjá bókaranum sem gerir ársreikninginn eða endurskoðandann. Ég efast stórlega allavega að þetta sé einhver fasteignarnir inn í þessu, en við komum nánar inn á það eftir. Ég meni, svona er þetta bara, við fáum gjalta sætan djús. Ég segi það. Við skulum dempa okkur yfir þá bara í 2021, þann nýjasta. Og þar byrjum við á rekstrarreikning sem að verður í boði, Dominos í dag. Já. Það er Ostóber. Ostóber maður. Ostóber og að sjálfsögðu þriðjudagstilboð í dag, kæru hlustendur. Þið viti hvað skal gera. Já, þetta er illa spennandi að prófa pítsur. Taka upp síman og panta. Þetta er ekkert flóknara en það. Já. Verið ekkert að ringja. Pantiði bara í gegnum appið. Og fun fact, Ási var á Egilsstöðum daginn. Herðu, já, hann fór í þinn aðferð. Kemur ekki í ljós að MS á Egilsstöðum. Herðu, þetta er stórmerkilegt. 99% af framleiðslunni þar fyrir ostin í þessar Dominos pítsu. Já, eða var það 99, eða var það 95 eða eitthvað. Segjum bara 99, já, þá bara smá aðhald hérna. Nei, hérna. Já, en ég er með skilaboð frá Ása, frá Austfinningum. Nú, láta heyra. Ekki láta sjá þig aftur fyrir austan, fyrir þú byrjar að selja Dominos úr okkar ostum. Já. Þetta eru sterk skilaboð. Já. Þau eru föst en sanngjörn. Já, þau eru sanngjörn en föst. Senast, hann ætti ekki að vera að væflast á baku í Valaskjál næst þegar hann fyrir á ball fyrir austan. Það verður beðið eftir honum þar. Já. Þangar til að nokkar engar áhyggjur á öðru. En nei, öllu léttu. Þá eru Austfirðingar mjög stoltir að því að skaffa allan ostinn í Dominos. Já, það geta verið það. Já. En við þökkum að sjálfsögðu Dominos kærlega fyrir. Nú, rekstrarreikningur ársins 2021. Þar byrjum við á tekjum og þær eru að aukast hérna tæp 180% upp í tæpar 870 milljónir króna sem eru auðvitað stórbrotin vöxtur og góð summa og allt það, en ég verð samt að viðurkenna eitt fyrir þér. Þú hélst að meira? Ég spáði hærra. Wow. Og ég gekk svo langt að spá 1,5 milljarði, en það búin að vera grennslast aðeins svona fyrir þetta og hérna, eins og ég sagði aðan, búin að vera bara gífurlega spenntur fyrir að þessi ársreiningur detti inn. Það er svolítið eins og krakki að býða til jólunum, sko. Já. Ég man fyrsta skipt sem ég sá þig. Já. Þá kom ég að þér með myndavélir hérna inn í búðum að taka myndir af þér. Starfsfólk. Þannig kynntust við. Já. En hérna, enga síður eru 870 milljónir fyrir nikotínpúða, þetta glæsilegur árangur. Já. Þetta er hockey stick growth. Þeir mega taka þá kassa. Þetta er hockey stick growth og vorum við einhverjum með tekið upp púða. Ég allavega, sko... Ég er ekki komið með það. Nei, ég var með, fór í smá rannsóknarvinnu og hérna, skulum bara gefa okkur að meðalverð seldra dollu síðan 750 kall. Já, skemmtilegt. Þau eru með eitthvað þarna magnafslátt auðvitað, en mér sýnist á öllu að dollna fari aldrei undir 695 krónur þó þetta sé keypt í bölki, en ok, 750 krónur, segjum það bara. Sjálfsögðu tökum við vaskinn af því, sem er það ekki 24% eða? Jú, af nikotíni er það. ekki 11% af því. Nei, 11% er útvarp og eitthvað svona. Já, segjum 24% og þá er seld eining á 605 krónur sem gefur okkur með 870 milljónir í veldu að hérna, seldar hafi verið 1.437.602 dollar. Og ef við segjum sem svo að meðalfjöldi púða séum bara svona 22 í dollu, þá er þetta hvorki meirinni minna en tæplega 32 milljónir púða. Eitthvað 85 púðar per Íslending, bara hjá Svens. Já, og hvað voru tekið per púði? Tekið per púði, já,
Ég fór ekki, Hvað er þetta já, einhver? þá skulum við bara Deiliru með bara deila því með 32. Já, Það hefur aldrei farið okkur vel að ætla að fara að gera þetta já, reiknaði byrni segjum bara Þetta hlaðvarp fyrir meðalgreinda segjum við 870 milljónir deilt með 32 milljónum nú fyrir við hérna maður sjá Já, ok 870 deilt með Fólk hefur gaman að þessu 32 En í öðrum þetta fréttum eru þá 27 krónur Fyrir púði? já, Helviti, það er gott já, Hvað heldur að framleiðslukostnaðurinn á sé? já, það er góð spurning 35 krónur eða eitthvað? ég veit það ekki en þetta er allavega, já, skemmtileg tölfræði hérna Já, tekið bök púði í dag. En allavega, þið ráðið hvað þið gerir við þessar upplýsingar, kæru hlustundur. Nú, kostnaðarverð seldra vara, upplýsingar úr ársreikningnum stinga dálítið í stúfið þær upplýsingar sem við fengum. Við rættum við heimildamann. Heimildamenn Já, heimildamenn. Ég ringdi svona 12 símtöl Já, sem sagði okkur að innkaupin væru 350 krónur per dolla og þá miðað við meðalverð seldrar dollu ætti álagningin að vera 73%. Samkvæmt okkar útreikningum en raunin er svo að kostnaðarverð seldra vara voru 608 milljónir sem að gefur tæplega 43% álagningu. Já, Þannig að, já, 43% álagning á svona dollu er kannski ekkert sérlega mikið. En þú veist, þetta náttúrulega er, sko, virðiskeðjan á sig, þetta er framleitt, sko. Svo er Svíþjóð og þetta keypt af heildsala sem að selur þetta svo áfram. Þetta er merkilegt að spá í þessu, en maður hefði haldið að, ég hefði allan að haldið að álagningin væri meiri. já, sammála Þótt að ég hafa aldrei keypt þetta að spáði þessu Þetta er álagning sem kemur óvart Já, þetta er 43% allavega. En þá skulum við bara skundi yfir í launin. Má segja miðað við þessa álagningu Já. að Sven séu fastir en sangjarnir Já, gott ef ekki, með við upplýsingar úr ársendinga allavega. Ég myndi segja að þið varu eiginlega bara sangjarnir, sko. Og fastir Já, fastir líka, þess vegna. En herðu laun og launatengt gjöld, það eru hérna 111 milljónir. Það er nú ekkert sundurlega hversu mikið fyrir hrein laun, en ef við gefum okkur það að launatengt gjöld séu 20% þá standa eftir 89 milljónir í hrein laun, sem gerir 410.000 krónur í laun per starfsmann með 18 starfsskildi. Já. Þetta er nú flest frekar ungt fólk sem vinnur þarna í verslunum hjá þeim, myndi ég halda. Það er svona mín reynsla. Þó ekki undir 18 ára aldri. Já. En þetta eru bara svona lala laun. Við erum nú alveg séð að verra og auðvitað talsvert betra. En EBITDAN, skulum skundi yfir í hana, það voru hérna 67 milljónir sem er 7,7% framlegð, sem er nú talsvert lakara en á fyrra ári. Þar var framlegðin 13,1% og það stafa nú að mestu af talsvert hærri launakostnaði 2021 en árið áður. Já. Fer úr 21 miljón í 111. Auk þess er hérna annar rekstrakostnaðar að aukast mjög mikið, fer úr 15 í 60 milljónir. Vissulega er 2020 ekki heilt rekstrár, en þau skuluðu sig náttúrulega líka gríðarlega þarna 2021, svo það er eðlilegt að þetta sé að aukast svona, en allavega þá eru þau ekki að halda í sömu EBITDA-framlegð þarna á milli ára og í raun fjarri lagi. Þá er að hagnaðurinn, það var nú allir áhugað því og hér er loka hagnaður 43,8 milljónir króna. Hreinn hagnaður. 43,8 kísukúlur. Takk. Já, sem fara beint afturinn í reksturinn, engin arðgreiðsla, ekkert hafari. Nei, okay. Það er bara meiri skulun. Já. Það er bara... Ég er verið að byggja til framtíðar. Já, það er bara ein leið og það er upp. Hérna, ég einmitt, sko, meðan við mína væntingar, þá ég hefði haldið að þau væri að hagnast meira. Eða þeir. Já, þína væntingar eru náttúrulega pínu brenglaðar út af því að þú gerðir ráð fyrir 1,5 miljarda. Já, ég veit það. Ég þarf að... Það er á leiðandi, við þurfum að skala þig, niður. Ég veit það. Kannski 1,5 var fulllangt gengið, en hvað veit maður svo sem? Já, svo er náttúrulega annað sem þarf að taka inn í myndina. Þetta er bara búðarekstur í grunninn. Já, þetta er það. Þó svo að þeir séu með heita vöru, þá eru kannski ekki önnur lögmál sem gildum þá að þeir taka á sig sama kostnaði í fasteignum og starfsfólki. Ég reyndar ég ákvað aðeins. Þetta er bara 5% hagnaðarhlutfall. Já, akkurat. Já. Og 9% ára undan, þannig að þessi stækkun hefur kannski kostað sitt. Já. Og ég ákvað nú bara að opna gamalt skjal hérna þegar við vorum að bera saman ísbúðirnar.
hendi huppur reyndar óvart út. Já, var það ekki það sem við fjölluðum Jú, huppa, við tókum Jú, akkurat. En bara svona til samanburðar, þá er þetta bara svona einhvern veginn á pari við það, þannig þetta er bara búðarekstur. Algjörlega, en herðu, þá skulum við bara held ég skunda yfir í efnahagsreikningin. Já. Og við ætlum að hafa hann í bóði Payday í dag. Já. Og þar er grænt þessa dagana. Hjá Payday? Já, það ekki það? Já, allt er vænt sem er grænt. Já, ég segi það sko. Og þetta er náttúrulega eins og við höfum rætt bara. Upplifun í hverjum einasta senda reikning. Já. Djöfull er gaman að vera þarna inni. Þetta er ógeðslega gaman. Já. Mér leiddist í gær að horfa á bíómynd. Já. Hvað ætli sé að gerast á Payday? Hvað ætli sé að gerast? Ætli Bjössi sé henda á með einhverju nýju, eitthvað good shit, einhverju uppfæslur. Það er alltaf einhverja nýjar uppfæslur. Og núna nýjast þetta námskeiðin. Já, við meðum til með að láta vita því. Já. Og ég reyndar, við erum ekki með hérna fyrir framan okkur. Þetta er á öllum föstudögum. Já. Við skulum bara sitja í Deep Into Pingjan, Facebook-hópin. Facebook-hópin, endilega farið þangað inn. Hvenær námskeiðin eru. Já. Og sko, þetta er fyrir wannabe athafnamennina eins og okkur sem erum bara að senda út reikninga og reyna að mega það. En ég held að þetta sé skjótasta leið fyrir bókara á Íslandi til þess að sækja sér mjög stóran kúnabassa að læra að bóka á Payday. Þú ert að fara að éta það er mjög vaxandi, það er vaxandi grein sko. Ég meina þú sér það bara hvað er að fjölga rosalega í hópnum og þeir eru bara farin að kenna fólki á þetta. Og sá bókari sem að stekkur þannig og lærir það, hann mun bera ávöxt. Já, það er arbarasti bókari 2030. Já. Það er spá. En nei, við skulum henda því í Deep Into Pingjan, þannig að séu nákvæmar tímasetningar. Þetta er alla föstudaga. Nefnt, Payday kæra þakki fyrir. Já. Nú, herðu, efnahagsreikningur, við byrjum þar á eignum og þar eru eignir upp á 131 milljón og mestu hluti af því eru nú veltufjármunir. Það eru 100 kúlur, nánast sléttar. Já. Af því eru byrðir 59 milljónir. Tókstu eitthvað veltur hraða? Já, ég kíkti á hann sko. En sko, nú förum við aftur í óábyrga tölfræði. Já. Samkvæmt mínum útreikningum. Já, skemmtilegt. Þá eru þessar 59 milljónir króna í byrðir. Gera það $169.000 með við kostnaðarverð. Já, ok. Það er ekkert svo óábyrgt. Nei, ekkert svo óábyrgt sko. En mér skilst að þeir séu með lager fyrir vöruna sínar. Svo það er spurning sko. Já, þú veist, kannski er spurning hvort að fasteignir skástrík innréttinga, hvort það falli þar undir í ársreikningum sem ég nefndi í byrjun. Kannski er þeir að leigja lagerinn, ég veit það ekki. En það er líka annað sem fellur inn í það er annað sem fellur inn í kostnaðarverði út af því að þú varst með lægri tölu áætlaða. Já. En þeir taka náttúrulega á sig dreifingakostnað og geymslukostnað inn í það, þannig að þeir kannski réttlæta að hærra koks þannig. Er það kannski ekki samt eitthvað sem fær undir annan rekstrakostnað? Dreifingarkostnaður? Nei, ég held þú setja það bara beint í koksið. Þegar þú stendur í innflutningi, þú getur séð það bara niður njörfað, þegar þú stendur í innflutningi, þá telur þetta sem hluta af verði vörunar. Já, klálega. En þú veist, þeir náttúrulega kaupa af heildsala hérna á Íslandi. Fyrir þar sem að við höfum fengið uppgefið 350 krónur. Svo þarf að shipa því upp á höfða eða hvar lagarinn er. Já, þetta kannski fer bara beint inn í kostnaðverði. Gæti verið. Það er kannski ástæða einmitt fyrir því að þetta er náttúrulega kostnaður við að álagningin er larri en við gerum ráð fyrir sko. Já, þetta er náttúrulega kostnaður við að eiga og selja vöruna. Það er að geyma hana og sækja hana. Þetta er áhæfur punktur. Ég hef aldrei staðið í þessu. Nei. En skemmtilegt innlegg. Takk fyrir það. Ég hef líka aldrei verið góður í þessu FOB og SIF dæmi, þannig að við fáum kannski einhvern annan til að FOB og SIF free on board og skilmálar allir þegar þetta flytjum vörur. Við erum komin út á þekju hérna. Förum inn í það að setja, en við kíkjum á velturhraðan, velturhraðabyrðana. Já, illa spenntur yfir því. Það er velturhraði upp á 11,5 sem þýðir að þau eru að velta lagarnum það bil einu sinni í mánuði. Já. Sem sagt 11,5 sinnum á ári. Það gerir biðtíma upp á tæpa 32 daga sem er bara nokkuð heilbrigt, myndi ég halda. Þannig að þú veist, þeir virðast vera að tæma þessar $169.000 eða hvað sem ég sagði, bara á hverju mánuði. Já. En svo er sem sagt restin af veltufjármununum hjá þeim eru viðskiptakröfur og aðrar skammtímaskuldir, aðrar skammtímakröfur segi ég, ekki skuldir, fyrir samtals 28 milljónir. Svo er handbært fyrir fyrir 13 milljónir. Já. Þannig að það eru 13 milljónir króna sem að liggja þarna áramótin bara inn á reikning hjá þeim. Akkurat. Það er líka annað með velturhraðabyrða hjá þeim. Já. Þetta er svona ívið hærra í sumum ísbúðunum. Hvenær rennur þetta út? Það var mjög hraður velturhraði þar. Já.
eðlilega kannski. Í einhverjum tilvíðum, það var náttúrulega mjög mismunandi. En hvenær renna þessi púðar út? Ef þú kaupir einu svona dollu í dag? Ég held að það sé alveg ágætis geymslutíma á þessu. Þetta ekkert eins og mjólk við stofuhita, bara súrnar og súrnar. Nú tek ég hérna skrufið mitt upp, sko. Skruf 5 púnta Super White og þar sé ég að sko framleiðsludag, eða pökkunadagur 19. maí, best fyrir 3. nóvember. Þannig að þetta alveg 6 mánaða, þetta alveg 6 mánaða hérna, eða hálfsárs tíma á sig, sko. Já, sem vel, myndi ég halda. Þar höfum við það, en þeir vilja náttúrulega selja þetta sem ferskvöru, þannig að þeir eru örugglega að stokka nokkuð ört. Já. Herru, við skulum bara demba okkur svo í fastafjármunni. Og þeir eru hérna metnir á bókfæruvirði 31 milljón og það eru allt varanlegir rekstrarfjármunir og sko nú hérna 2021 bætaðu við sig hérna bifreiðum fyrir 3,5 milljón og sömuleiðis bætaðu við sig hérna undir títnefndum lið fasteigni skástrík innréttingar fyrir 18,8 milljónir og sveimi þá, ég held að þetta sé bara það sem kosti að gera upp staðina það getur ekki annað verið. Já. Ég neita að trúa því að sé fasteignaðinni. Það samt ekki svona frekar stílhreinir? Þetta alveg... Já, þetta það, sko. Þetta eru í... flottar verslanir hjá þeim, sko. Mega eiga það. Og hérna... Þetta svona akkúlbúð nikotínfíkilsins. Já, sem í. Það ekki? Jú, þetta bara, þú veist, þú mætir hann inn, það er bara borð og kælar. Punktur. Ekkert meir. En svo þetta náttúrulega gult og blátt og eitthvað, þannig að þetta kostað eitthvað. Þetta svona eins og jógastúdíó fyrir fólk sem stundar ekki jóga. Já, einmitt. Heldur fór ég aðeins land. Bólum tilbaka, notum bara hitt. Þessi kælar og eitthvað, þetta ekkert ódýrt, það kostar að kaupa þetta. Þetta náttúrulega eitthvað sem að fellur undir innréttingar, gerir ég ráð fyrir. Það svona eins og maður sér ekki jógastúdíó. Einmitt. Takk fyrir þetta. En fólk tengi kannski ekki alveg við það. En þá skulum við bara fara yfir í skuldirnar. Já. Fyrirtækið langtíma skuldlaust sem auðvitað vel, en þeir skuldu dálítið til skamstíma. Þeir eru hérna viðskiptaskuldir fyrir 32,3 milljónir og ég þori eiginlega að veðja því að undir því sé einhver yfirdráttur hangandi þarna inni ennþá áramótin 21-22. Sjóðstreymið allan að ber þess merki og sömuleiðis eru þeir að greiða hérna 3,3 milljónir í vaxtagjöld samkvæmt rekstrarreikning. Já. Svo það alveg pottitt einhver yfirdráttur hangandi á þeim. Eða einhvers konar bara skammtíma lán, skilur? Já. Í viðskiptaskuldum? Já. Já, svo skulda náttúrulega bara byrgjónum. Ég veit það, en ég er að segja að yfirdráttur náttúrulega fellur undir viðskiptaskuldir oft á tíðum. Við höfum séð dæmi annað eins, sko. Akkurat. En það ómögulegt eins og ég segja að sjá hvernig þetta skiptist, en auðvitað eru viðskiptaskuldir oft líka til skuldir við byrgja og það ekki ólíklegt að það sé einhver partur af því. Restin af skammtímaskuldunum svo bara hérna aðra skammtímaskuldir fyrir 15 milljónir og svo eru ógreiddir reiknaði skattar fyrir 11. Skammtíma greiðsluhæfi félagsins, skulum skoða það. Byrjum á veltufjárhlutfalli. Það þá veltufjármunir deilt með skammtímaskuldum, bara eins og við höfum margoft tekið fram. Og þá fáum við hlutfallið 1,72 sem nokkuð gott yfir ásnum. Þar viljum við hafa það. Hér þó byrðir auðvitað stór hluti af veltufjármunum eins og ég nefndi áðan, svo við skulum kíkja á lausafjárhlutfallið. Þá höfum við hérna tekið byrðirnar út úr veltufjármunum og deilum því að sjálfsögðu með skammtímaskuldum. Og þá erum við að fara undir ásinn, niður í 0,70 og þarna hefðum við auðvitað vilja sjá hærri tölu, en þessi lager hjá þeim að rúlla það hratt að hér þarf ekkert að óttast held ég þó að hlutfallið fari undir ásinn. Nei. Auk þessi eru þau að selja sko fíknivöru, svo ég held að eftirspurnin sé ekkert við það að fara að dragast saman sko. Þetta fíknivara. Ég með punktum það. Þetta fíknivara. Ég með punktum það á eftir. Ok, já, kom inn á það, ég fer að ljúka hérna. Minni yfirferð, allavega, já, heildarskuldir standa hérna í 58 milljónum og allt það skammtímaskuldir, skuldahlutfalli stendur í 44,4% sem bara stórgott, eru búin að gera vel hérna á stuttum tíma með að koma þessu nikotínveldi upp, sko, myndi ég segja, á skömmum tíma, mikið af verslunum og ekki skuldsett nema 44%. Þetta svona ás á hendi sem allir myndu þiggja í fyrstu gjöf. Já, klálega. Erum það að ráðast inn á markað sem að var bara við það að springa út sko. Tímasetningin allt í þessu sko. Eftir 2 ár viljum við vera með 40% skuldsetningu, 800 í veltu, 9 staði og 27 í EBITDA.
Nei, 40 eitthvað í EBITDA. Ég meina, 66 í EBITDA. Já, takk. Við tökum það náttúrulega. En þú veist, þetta ef við tökum fyrir bara eins og veibúðirnar sem spruttu upp bara eins og gorkúlur hérna kannski 2-3 árum áður en að þau voru að byrja. Já. Þú veist, þetta mikið af þessu farið undir í dag, sko. Þetta er bara tímasetningin, skilu. Þau grættu vantilega vel hérna til að byrja með. Svo bara dróst úr eftirspurninni. Já. Og það getur nú svo sem dreigist úr þessari eins og ég sagði á hann. Þó þetta sé fíknivara þá geti komið bara eitthvað nýtt inn á markað. Já, þú veist, þetta allt í minni yfirferð. Ég er með gögn. Já, það eru gögn. Frá embætti landlæknis. Þá ætla ég ekki að vera, tvítóna við þetta. Steal your thunder hérna. Með mig. En bara til að loka þessu. Ég er nú bara gaman að þessu. Þú ert að fabulera og embætti landlæknis, það hlær á slíkum fabuleringum. Vísar í gögn. Vísar í gögn. Það er ég ekki að gera. Nei. En allavega bara til að loka þessu með eigið fénu. Þetta er fín eiginfjárstaða. Erum við þarna með 71,2 milljónir í óráðstafað eigið fé. Og fyrir þá sem þú veist, hafa áhuga að vita nánar óráðstafað eigið fé og hvernig það spila saman við til dæmis rekstrarreikning og annað, þá er fréttabréfið nákvæmlega fyrir þig, kæri hlustandi, því að þar tek ég í síðasta fréttabréfi, þá tók ég útskýringu á því hvernig samspil óráðstafaðs eigið fé, eða bara samspil efnahagsreikning og rekstrarreiknings fer fram, sko, þannig að, og í stuttu máli, þannig að ef þið hafið áhuga á því, þá bara skráðu ykkur núna. En eins og ég nefndi áðan, 72,5 milljónir, 71,2 milljónir í óráðstafað eigið fé, heildar eiginfjárstaða 72,5 milljónum og gætu verið að pumpa þessu út, auðvitað, en þau ákveða að liggja bara þarna á pingjunni og endurfjárfesta þessu, bara til að skala sig. Þau eru í vaxtafasa. Já, 9 verslanir á 2,5 ári, ég meina, ég man ekki eftir öðru eins hérna á Íslandi, sko. Ekki með svona nýtt vörumerki, sko. Ég held að þetta sé bara einhvers konar einstæmi, sko. En allavega, bara svona til samantektar, þetta var auðvitað stór skemmtileg yfirferð, ég hafði gaman að þessu, búin að bíða mjög lengi eftir þessu. Já, þú ert búin að vera alveg óþólandi hérna. En eins og ég segi, Keiki komið svengt. Ég hefði viljað sjá hærri veltutölur, þú veist, það er náttúrulega bara frekja að ætlast til þess. Ég var bara búin að hæpa þetta svo mikið upp, sko. Þetta er svo krakkinn sem var búin að bíða eftir PlayStation og fær svo bara Xbox, sko. Veist, eitthvað svona. Ég er með 3 á jólunum. 3 punkta eftir þína yfirferð. Já. Sem ég svona... En við skulum, þessi punktar verða, við þurfum náttúrulega að taka fram þetta, einn okkar diggasta. Það er Jómfrúin. Já. Sem er núna í óðaun bara eiginlega nánast búið að selja upp jólahlaðbúrin. Já. Og ég held að október sé bara síðasti tíminn fyrir fólk til að droppa það inn. Já, það er mögulega smá möguleiki ef þú hringir núna að geta náð borði. Akkurat. Þarna jólin. Þannig að ég mæli að sjálfsögðu með því að þið gerir það núna. Já, en bara vera tíma líði. Já. Og þetta fyrir að verða langbesti staðurinn til að loka dílum, til að byrja ný viðskiptasambönd. Já. Til að taka tengdamæður á. Já. Ömmur, afa. Þetta er í rauninni við öll tilefni. Já. Og þú veist, eins og ég segi, ef þið viljið gera samninga, þá er þetta rétti staður. Já, klálega. Ef þú ert að loka einhverjum stónu díl, þá er bara fyrst að sjá til að gera. Herru, við pöntum á Jómfrúnni og svo skrifum undir og förum þangað. Síldaplata. Þetta er mekka viðskipta fólksins, sko. Já. Hvað þarna roastbeef samloku varst þú með um dag? Ekki samloku, roastbeef hérna. Ég er bara roastbeef smurbrauði. Já. Geðveikt. Venjulega. Já, það voru 2 gerðir. Já, einn með egginu þarna. Man ekki hvað hétt, en svo fór ég í smurbrauð timbraðamannsins. Já, ég var að tala um það. Geðveikt. Já, akkurat. Vá, hvað var gott. Ég var reyndar ekki timbraður þá, en skiptir ekki máli. Svona lífstimbraður. Já, einmitt. En við þökkum Jómfrúnni að sjálfsögðu kærlega fyrir. Heiður á að fá að vinna með þeim. Já. Nú, þetta var svona bara samantækti mín. Jakob Hjó eftir... Ég segi vonbrigði. En auðvitað er þetta ekki vonbrigði. Nei. Þetta er persónuleg vonbrigði því ég var búin að hæpa þetta alltaf mikið upp. Þetta er væntingastjórnun. Ég fékk Xbox en bað PlayStation. Já, þetta er væntingastjórnun. Já. Ég ætla bara að koma inn að, þú nefndi ekki, tekjur per starfsmann er að aukast úr 38 milljónum í 48 milljónum milli ára. Já. Og þeir eru að fjölga starfsmönnum úr 8 í 18. Emmett. Þannig að þetta er hvað, 2,3x hækkun starfsmannafjölda. Já. Sem að maður myndi rífa þetta niður. Já, en nei. Aldeilis ekki. Þeir bara hífa sig upp. Þetta er áhugavert, sko, segjum að þetta eru 9 staðir, 18 manns, 2 per stöð. Já. Ætli það ekki, cirka bát. Já, áhugavert. Annað, Cox plus laun er 83%. Já, ég tók eftir því, ég samt eiginlega nefndi ekki að taka það fyrir. Kostnaðarverðið er 70%.
það er skuggalega hátt miðað við, og ég er bara með ísbúðunar hérna. Þær voru að afreitja 25, 30, 34, miklu hærri launakostnað. Þeir snúa þess á haus. Heyrðu, við skulum bara vera með háan kostnaðarhlutfall og lágan launakostnað. Sleppa nefnilega helviti vel með launin, sko. Ástæðan fyrir ég nefndi ekki að taka þetta var að það er rauninni ekki til samanburðar. Nei. Það er náttúrulega vörin sem að herra Hnetusmjör opnaði. Já, við kíktum ekkert á það. Nei, við í rauninni fórum ekki í það, en hérna, og það er ástæðan fyrir því, ég fann ekki ásendingin. Þetta er bara hulið, bara dulið. Ég fann ekki kennitöluna. En hérna, allavegna, kóksbúrslaun 83%. Bara, þú veist, við getum eiginlega ekki dæmt það, lítið til samanburðar. Nei, en á ég þá ekki að taka nikotínpúða kynninguna mína? Jú. Svona í lokin. Hvað með hana? Sko, ég ætlaði að koma inn að þessi púðar, þetta er fenómenon. Þetta er bara 4 ára rekstarsa. Þetta er búið til 2018. Þessi tegunda púðum. Pouches. Já. Byggir vissulega á því sem að hefur verið í Svíþjóð og Nóri öld og ævi og heitir snus. Snusið, gamla góða. En þetta brýtur upp að vera sem kallast hvað? Nikotín. Ekki tóbakslaust nikotín. Annarkvort frá náttúrunnar hendi eða synthetic sem er hvað? Efnaframleitt eða ekki náttúrulegt, ónáttúrulegt. Ég nefndi ekki að þýða, þetta inniheldur filler, vatn, salt, einhvers konar bragðefni og svo nikotíni sjálft. Þetta er þessi litlu púðar, við erum ekki þá. Beint hérna úr rannsókn embætti landlæknis. Hér segir, tóbakslausir nikotínpúðar, ný vara á markaði sem hefur náð töluverið útbreiðslu á skömmum tíma. Þessi púðar hafa ekki markaðsleyfi sem lyf og engin lög eða reglur ná utan þær í dag. Nikotín er ávanabindandi og því óæskilegt að fólk byrja að nota á. Enn sem komið eru engar langtíma rannsóknir til sem sýna aðra skaðsemi þess að nota nikotínpúða. Þar höfum við það. En á þessum 4 árum þá er þetta orðið algengasta neysluform nikotíns hér á landi. Er það? Já, búið að skáka sígarettum. Búið að skáka tóbakivör sem er bara gamla góða röddin. Já, það var nú svo sem vita að ég held að sko röddin hafi verið komin yfir sígarettunar sko. Ég er bara að tella, búið að skáka þessu tvennu, búið að skáka rafrettunum og ekki búið að máta sjálft sig. Þannig að þetta er ennþá eitt af þessum 4. Athyglisvert. Sko, svo er ég með smá hérna lýðfræði, notkun eftir kyni að milli ára 20-21 þá er mesti vöxtur hjá köllum 25-34 ára og hjá konum 18-24 ára. Já, það er mikið af konum varnar að nota þetta sko. Já, menntaskóla, háskóla, skvísur. Hérna áður fyrir var þetta þannig þegar ruddin var, þú veist, á þessum, ruddin var náttúrulega heitastur bara þegar við vorum í menntaskóla og þú veist á þessum árum. Það er rauninni bara þangað til að veipið og nikotínpúðarnir byrja að ryðja sér til rúms. Og má ekki segja að tímabili ruddans sé svona 2006 til 2018. Já, kannski eitthvað þannig. Það verður algjör bylting 2013 þegar einhverju dútar fóru að selja filtpapíra. Já, filtpapírana. Sem er lokapunkturinn minn í þessu. Það dæmir held ég farið á hausinn út af þessum púðum. Já. Það er enginn að kaupa þessa pappíra lengur. Ég spáði mitt í þessu, mér fannst það stórmerkilegt business case því að þetta var bara glorified closet pappír í minni umbúðum. Þeir voru farin að selja þetta líka svo dýrt. Þetta kom inn á markað rosalega ódýrt. Svo var þetta búið að hækka bara einhver 100% bara í verði út af því að þetta var að seljast bara það vel og fólk virtist vera tilbúið að Ég held að púðun hafi sett þetta á hausinn. Það má einhver leiðrétta mig. Óvirt, en áhugavert. Ertu að fakta að þetta sé farið á hausinn? Nei, þess vegna er ég að kalla eftir aðhaldi. Þetta er ekki fakt. En það hefur væntanlega dregist mikið úr þeirri sölu. Já, en þú veist, en ég ætlaði að koma inn á það þegar ruddin var og þá var þetta ekkert sérlega algengt meðal kvenfólks. En þegar púðarnir koma, þá stækka nikotínmarkaðu kvenna. Helling, sko. En það líka, þú sér bara vöruþróunina á bakvið White Fox, Gröf, það er verið að auglýsa þetta. Þetta er svona einhvern veginn skemmtilegar umbúðir nær til örgulega stærri markhóps heldur en ruddin sem að mátti ekki auglýsa, var aldrei auglýstur og var svolítið bara svona karlægur. Já, ég held það og þú veist, var líka bara svona markasett ruddið, ég veit ekki, þú veist, svona umbúðirnar ekkert svona kannski sérlega feminine eins og við, ef við getum svo orðið komist. Nú ætla ég ekki að fara á einhvern hálan í þessu, en þetta er bara staðreyndir, tölum bara staðreyndir hérna. Ég ætlaði bara svona aðeins að koma inn á ef við væri núna sjálfstæði markaðsráðgjafar með þessa rannsókn sem kemur frá embætti landlæknis, að þá sjáum við að notkun á þessum púðum
undir 2% hjá aldurshópnum 45 plus hjá konum að þá værum við mögulega núna á fundi með einhverjum að kynna svona markasetningu á hvernig hún selur púða til kvenna yfir 45 en það má segja að yngri markkópar séu núna að færa sig í nikotínpúðana og allstaðar aukning hjá köllum og að því sögðu þá náttúrulega megum við ekkert vera sjálfstæði markaðsfræðingar í þessu því að það er bannað að auglýsa nikotínpúða í dag og rafrettur til að taka það fram að þetta er ekki auglýsing nei, ekki króna og okkar heimildir núna er komið mánuður það hefur ekki séð högg á vatni í sölutölum á nikotíni hér á landi þrátt fyrir auglýsingabann Já, það er ákveðin áfellisdómur fyrir okkur sem vorum að auglýsa þessa vöru sem að segir að þetta er bara fíknivara og hún selst þótt hún sé auglýst eða ekki þetta er reyndar athyglisvert sko, því að eða þú veist, ég segja eins og ég sé gett sjokkeraður en ég kannski meinti það ekki þannig en maður hefði samt haldið að það myndi dragast kannski eitthvað á nýliðun eða fattaru, eins og maður kallaði það bara úr Já, við sjáum það í könnun landlæknis embættis að ári einmitt En já, það er auglýsingabann, þannig að við erum penir, við erum ekki að taka pening Áhugavert annað er að sjá þess að reykingar, rafrettur og tóbak er mælt eftir menntunarstigi í þessari könnun Þannig að það er hérna, samkvæmt þessu, ákveðin forvörd fyrir þjóðina að henda fólki í háskóla Það sem það er langminnst notkun á reykingum rafrettum og tóbaki á meðal hærra menntar fólks en þegar kemur að nikotíni þá er þetta hlutfall að riðlast og varst það ekki þú sem orðaði svo skemmtilega með að segja nikotín er í rauninni fyrir meðalgreinda en sígarettur fyrir fólk undir meðalgreind Nei, þetta tók ég aldrei frá en ég get samt votta fyrir það að ég held að á meðal háskólafólks ég þóra að henda því fram að svona 50% er að nota þessa púða Já sko, samkvæmt þessu súluriti hérna frá embættinu þá er þessi púðar bara að riðla í þú veist, hver er að storka upp í þessu þú veist, ok takk búið með svenspunktana ok, þá komum við aftur núna eftir þáttinn markaði fyrir nikotín á Íslandi hér eru alls konar fabuleiningar og hér ætlum við að bera saman bækur það er alltaf erfitt, þetta er selt í N1 og þú veist, bensínstöðum og hagkaup og svona, þannig að það er erfitt að áætla nákvæma markaðshlutdeild Þetta eru líka held ég 3 stórir heildsalar sem að eru með bestu umbúðin og í rauninni svolítið svona stýra þessu Það eru vinnur okkar í Nikoland vinnur okkar í Dufland og svo er þetta inn í íslensk-amerísku frekar en vinnur okkar í Steindal gamla Nikoland Já, og ég hef heimildi fyrir því að þetta séu 10.000 dósir sem er að seljast á dag semst heildamarkaður upp á 3,650 milljónir dósa á ári og á hlaupári þá er það 3.640.000 Já, ok Þannig að það kostar seljendur alveg $10,000 á ári að missa hlaupárið og það er högg sem einhverju þurfa að taka á sig En miðað við þessar upplýsingar þá má alltaf Sven sé bara með helming hlutdeildar Slakaðu, ertu nú aðeins slagur kallið mig Ég er búinn að fara yfir þetta Miðað við selda dollar án vask hjá mér þá er Svens að selja hérna 1.356.505 dollar Ég var aðeins herri Já, sko, núna eru við vask án vask þetta er leikur á tölum sem gefur Svens 37% hlutdeild á þessi markaði og ég fór yfir og mér skilst að næstur og eftir Svens sé snus.is sem er vefsíða í eigu Dufland þeirra eigin sölukanal sem hefur hafa talaðum bara svona kannski helmingin af veltu Svens í það heila 17% þannig að þeir eru að selja einhverjar 678.000 dollur á ári í eigin vefverslun því að Dufland er síðan stærri heildsala eða stærsti einstaki playerinn þar á eftir kemur eitthvað sem heitir Poloborg annað áhugavert það tröllríðu veipbylgjunni það verður mjög stórt og ég fann grein veipbylgjuna frá 2018 þar sem við talum að það væri 700 milljón króna markaður fyrir einhverjar nýju veipshoppur sem að þú heldur einhverjar séu farnar undir eða hvað það væri Já, sko gömlu, með þessa gömlu þessi veipur orðin allt öðru í dag þetta er orðin svona einnota veipin gömlu þar sem þú keyptir olíu og svona dót ég held að það sé bara búið Já, búið, auðvitað eru einhverjir með það ennþá en það hefur allan að minnka eitthvað dreigð saman Já, ég fór í slump tók þessa grein frá DFF frá 2018 og bara flett upp öllum félögunum sem voru tekin fyrir veltan hjá þeim öllum er bara svona stendur í stað eða búin að minnka veipshoppunum þannig að það er bara markaður í stöðnun þá segja
nema hjá Póloborg. Já. Þeir henda 300 kísukúlum upp milli ára. Já. Sem segir okkur það að þeir eru að taka þátt í púðaæventýrinu. Þeir hafa átt að segja á því. Þeir eru ekki með þessa söluaukningu í veip. Ég bara... þau eru með einnota veipin sem eru andjós, þau eru að tröllir í það, sko. Gæti verið, ok. Þá bara hérna einhver að fact-checka mig, takk. Já. Herru, ok, Póloborg, 3. stærstir. Svo þar á eftir er það vist Samkaup, N1, Ólís, Hagkaup. Já, einmitt. En þessir 6 aðilar, 7, eru með 95% af kökunni. Já. Og ég bara er ekki neitandi á þessu markaði, þannig ég átta mig ekki að því hvort það sé eitthvað að gleymast. Hvað er þessi 5% standa? Já. En það er þá bara í einhverjum minni sjoppum út á landi eða eitthvað svona, skilur? Já, ég meina, varst það ekki þú sem ert að selja þetta hérna svart nýr á götu? Hvað er komið að... Á hotninu hérna hjá Seðlabanka Kópavogs? Já. Ég verð ekki með þetta. Nei. Herðu... Ok, það var bara... Ég er eiginlega alveg tæmdur. Já, skemmtilegir mólar. Já, pælingar. Veipi kom. Já. Tröllreið. Já. En byrjaði að dala. Kenningar, það er að koma aftur. Já. Við erum búin að ræða það. Í öðru formi. Já. Og það er sér einnota pennar sem að meika röglega sens. Reykingar, það eru bara ekki lengur töff. Ekki umhverfisvænt samt, en... Nei. Reykingar, ekki lengur töff. Samkvæmt embætti landlæknis, mjög líklega fyrir fólk undir meðalgrind. Það varst ekki þú sem það er. Nei, ég tók það aldrei fram. Nei, tóbaki vör, tjá. Það er bara... Já, bella tjá bara. Já, bella tjá. Og ég held að stærsti lúserinn í þessu öllu er ÁTVR. Já. Þú veist, þeir voru með þetta ógæðslega heimskulega... Upp úr öllu valdi, sko. Þau eru bara... Ég veit ekki hvað dollar kostar í dag, en þegar að nikotínpúðar voru að byrja að ryðjast í rúms, þá var dollan held ég komin yfir 4 skall. Sem sagt bara... Já, árið 2010 var hún svona 400-500. Já, hugsaði bullið. Er hægt að taka þetta á verðlagi og... Já, þetta er langt umfram verðlags, auðvitað. Hendum þetta í... Já, ok, ég ætla ekki... Herru, við erum hættir að gefa hugmyndir í podcastinu. Ég sagði daginn að launþegi.is væri laust. Já. Herru, næsta sem við vitum, það var bara einhver bensíntitt búin að kaupa launþegi.is. Helviti, damn you. Já, en allt er góð með það, það kemst í góð nót. Nei, ég ætla bara að segja, ég held að ÁTVR, þetta er svo ógeðslega heimskulegt fyrirkommulag. Þeir voru með einokun á heildsölu á tóbaki. Þannig að mátti hver sem mástu vera með sína smásölunni. Svo flippast þetta í áfenginu að þeir eru með einokun á smásölunni en svo koma svona loophole eins og heyrðu, þetta er ekki tóbak, þetta er bara nikotín líki eða tóbakslíki og þeir eru bara teknir í bólinu. Þeir eru teknir í bólinu í staðan fyrir bara skilgreina reglur á þessu markaði og leyfa hverju sem er að hlaupa innan ákveðins regluverks og þeir taka bara sitt kött. Þá erum við föst í svona ógeðslega heimskulegu fyrirkomulagi og þau bara, þú veist, þau falla bara á sínu, þú veist, þau getur bara sjálfur sínum kent þarna. En ég held að það sé bara tímaspursmál hvenær að veru sett lög á þessi, nikotínvörur, sko. Hvenær ríkir sölsa það undir sig, sko. Að Bjarni og Sjalarnir bara, heyrðu, þetta þarf einokun á þetta. Og það er svona lokapunkturinn og þetta er eiginlega lokapunkturinn í seríu 5. Monopoly. Vittu sagðir ekki seríu 6 að við erum í henni? Aha. Já. 6. Ég held að það verður í 17, sko, en... is not only a board game for the masterminds. Nei, einmitt. Þannig að við lokum því hér og nú. Já, reyndar... Við erum nú búin að vera með nokkur svona Monopoly í þessari seríu, auðvitað. Já, ég var að taka ÁTVR einhvern tímann. Nei, ég hef engan áhuga. Það er fallandi drasl. Já, nei, það er ekki drasl, risi. Voru að vaksa þrátt fyrir samdrátt í tóbaksölu. Já, bara svo stúpid. Nefnum gera það. Heyrðu, ég lofaði hérna í byrjun. Verðmati. Ég kláraði það á 2 myndum. Einmitt. Og verðmat Svens. Já. Hvað er með það? Í búðu Keldunar, en Kid og Lents voru vant við látnir. Því að ég gerði þetta á 2 myndum aðan. Þeir þurfi, það þarf ekki aðkoma þeirra. Þetta er svo þægilegt þegar þú bara sækir þetta sjálfur með áskriftinni. Við erum að tala um 2021. Hrunstall, 7 sinnum EBITDA, 468 milljónir. 468? Já. Ég myndi vera með þetta herra. Að það? Já. Ok. Ég held að það sé ekki spurning. Ertu þá að tala um 8 sinnum EBITDA? Nú er ég að veita þér aðhald. Ertu 8 sinnum? Já, ég veit það ekki. Þetta er náttúrulega, sko, maður verður að taka inn þarna pólitíska breytu inn í þetta. Þannig að þetta er kannski ekkert fjari lagi. Já, þú myndir fara að lægra? Nei, 7 sinnum. Kannski að það sé bara flott. Já. En þú veist, ef við ætlum að bara taka þetta út frá sjóðstreymi og áætla að þetta muni bara vaksa út frá fíkni hegðun fólks. Já. Og það eru 2 breytur. Það er náttúrulega, sko, bara hegðunarmynstur. Þú veist, þetta, við sáum það við veipið, það fjallum sjálft sig, allavega þessar með vökvanum og þessu dóti. Já.
og svo það pólitíska breytan sem að held ég stærsta dæmið í þessu að það þurfa að fara að hækka verðið á þessu, skilur ef að ríkið setur ákveður að setja einhvers konar hvað á þetta, skilur að þá þurfa að hækka verðið eða hvernig sem það sko og sem geti skila sér í samdrætti og öðru, það í mörg hótt að líta og ég held að þetta sé ekkit sérstaklega gott að vera verðmeta þetta sko til þú veist til margra ára þetta bara, þetta erfitt case, getum orðað þannig það margt sem spilar þarna inn í, þannig að ok, 7 sinnum fara að standa eins og flest öllur flest vötn renna eflaust alltaf til 7 sinnum EBITDA á endanum já, ég hugsa það heyrðu, erum við þá ekki bara jú, ég held að þá erum við bara tómir í dag ég byrst afsökunar, ég ætla ekki að kalla átíðaferð drasl nei maður hefur alltaf mikið góða þjónustöðana en þetta fyrirkomulag sem drasl smá hitti í dag en þá bara þökkum við fyrir í dag slögt á mér áður en ég segi einhverja slögtu bara á mig við viljum maður sjá, ég ætla að leggja þér en ég vil bara minna hlustendur svo þarf bara að fara að láta heyra í sig með þetta ég vil minna hlustendur á Dýbind og Pingjan Facebook-hópin okkar og sömuleiðis postlistan og svo erum við orðnir nokkuð stórir á LinkedIn líka. Það orðið eitthvað svona trend að fylgja okkur þar. Já, ég er að reyna að vinna upp LinkedIn-lengin. Já, einmitt. Þannig að bara fylgja okkur allstaðar og þið munið njóta góðs af. Við lofum að fylgja ykkur á móti. Já, við segjum þetta þá bara gott í dag og verið sæl. Munið að taka kvittun.